Kejar, kejar, Beno, kejar. Madon. Apa? Genit banget Medan lah, genit banget. Ini. Oh, ya. Kemana? Instagram. Untuk. Kemana, Cid? Anggur lagi. Jangan ke sini. Mas ya. Di rumah aja kamu, Mas. Oleh temennya. Ya, asal lu mau kemana? Ayah mau kemana? Ayah mau kemana? Ya, nanya. Alberto ya? Ya. Kagak percaya kalau bilang ori. Ih, kagak percaya gini kampung. Hah? Bocah punya. Kan abang. Rokok. Tuh, kan senggol lagi motornya, nangis lagi aja dah kan. Senggol ketemu. Yang kurang tinggi nih. Long. Ganjil lagi 200. Ada yang minyak minyak. Jangan cuma patah-patah lah. Ajak ke sono Bertonya. Anu, anu. Wah, oke. Ah, oke. Lagi. Deh. Oh, sono, sono, sono. Ajak makanya. Lewat, lewat, lewat. Motornya, dapet ya, dapet ya. Balik, balik, balik. Kali tangan jangan bisa ikut. Ya. Kurang, kurang ini dikit lagi. Kurang puter. 2 meter lagi, meter sekarang. Awas. Ini mau pinang Republik Indonesia. Awalnya. Ini. Hah? Dulu, bro. Apaan oper api? Jangan, jangan, jangan. Udah, kopi. Lagi dia. Iya, lu lu bawa sono. Udah awas dulu. Kayak itu. Lah lagi. Kalau mana di ini nih, turunan. Balik kecil aja. Mau benih sini ya. Apaan? Berapa? 10.000. Udah kagak ada bensin nih, gua dapet lagi. Nanti mah gocek bang. Ya udah beli aja tuh 30. Empat lah. Ada, dia ada. Ngasih 2 biji rame-rame. Lu di rumahnya di mana? Penyuk. Udah beli beng cepet lah. Amil sama Oh. ya. Apa bos? Hilang. Hah?